Aodi miz Even eo bet lakaet e plas ur rabanotch vihan war plasenn Sant-Solver e Gwengamp. Un doare da stourm a-enep ar gwasterer ha da sikour an dud. Ah non, t'as mis pas mal de livres. Un dud lak traoù barzh, traoù an ket dim kin quoi. Hag euh, met traoù netat à peu près, zo kat evit had implir oas. Met pedez te lakaet traoù, hout kat moments te zo kat gomme ar traoù emañ te Ha hemañ zo dior de tout dud quoi. Salut! Bountet eo bet ar raktres get ur gevredigezh anvet Sell d'ar Goad. Ar pal eo lakaat war-raok an eskemmoù lec'hel, kavet 'vez dafar iskis memes tra. N'eo ket evit taol traoù eo, n'eo ket evit n'eo ket déchet-tre eo amañ hein. Mais maintenant zo kat o plijadur d'un bennak a oa n'on ket kat aler dit. Ma vez re koulz traoù, me dremen a-wezhioù pe me wreg a vez lakaet anezhe 'ba 'n oto a gas anezhe na de de déchetterie quoi. Rabanetch a zo anavet mat bremañ 'bar vourc'h. Bien tud aet Mañ 'vez gwell tud aet dap traoù, met mañ welan tud a ya kaje evit o tamm kont. Kaje evit ah te zo ar hudu ya hemañ zo o poent evit se quoi bremañ. Kresk a ra un tamm pep lec'h 'ba Brec'h, arabat 'n gamesenn.